Ar boni yaohon ha bo, jini Dima Hasao ha, nolai ha school hamma nangdu, boni hisab jang hostel 17, majisni hostel, jini Dima Hasao ha labuba 65 crore ni. Bokhe jamsi Dima Hasao ni contractor ne rihi, Dima Hasao Autonomous Council ni under haning tender jahi, duha khusi dangsai du. Agar ul bo khusi khe se Nandita maidu thikhade, baji ha tender khlaima, baji ni thurusarao ne ri tharmamu. Gedemajik Rupali Langthasa, jini hathan khe, jaga khe baobani, duha khrip haphai haphai ha school bo dangphalangdu. Ar ode masi nangdao thoyaba, jini Dima Hasao ni, khrip bo election sophai khaning, jadi hathan khe sing dananing, vote sainpha bulaiba. Thikhabo sgang ha dangya hi dongba. Thikhabo bokhe jini gedema chairman Mohit Hojai, ode gedemajik Rupali Langthasa khe, ani council team ha maipha dada, nangdao thoya khusi dangkha. Sgang ni leader rao, sgang ni hoja rao, election asning jani jadi, jani hathan khe wainsoi dongba. Musi khusi dangya dongba. Bo nadi jakha, jani mahoni grao khe, laisa laibra ha, thatsmane, rebmane, bisar giri mamarao babarao. Jinini basain ha, jini mahoni grao khe, khole susi jing langkha, boni yaohon ha elective subject, class 9, 10, bokhe bo jing langkha, ulei baha gedemajik Rupali Langthasa, ode jini Dimasa Sahitya Sabha ni president ni busin la dongban ba donglaba, thikhabo jini officially khaikho khalai khailai ha, jini gedema Mohit Hojai, ode gedemajik Rupali Langthasa, khusi danghi, jini ansarao buthu, duha majang si khlaihi, jing laisi phuriba ha, jing malaini grao khe phurima nangba. Jinini basain ha, jarni grao khe jing phurila maikha. Jing Maibang Higher Secondary khe building majang si dangkha. Khali building dang dada jing jajaoya. Jini graothai, jini kharmun, jini history, thaomani thikhala, jini dakhnani muluk la mobile ni jug, muluk la mobile jang connection jadu, ulei ba jani mahoni grao khe, jing laisa laibra ha, mobile ha thatsiya thikhala, gmalang lama se. Bo odebani khlai bokhe bo jing dangkha, boni yaohon ha, jini student rao ne khlaihi, Guwahati ha girls hostel, Joya Thaosen ni bumu jang, boni yaohon ha Tularam ni bumu jang, boys hostel, bokhe majang si khlai dada, duha jing, ora yawai du. Ora jon jang student rao, lagbag 100 jadi jadi, miya masainjik dongba maidu mamarao babarao. Ar boni yaohon ha, duha Assam government ha, sakri hamba hamba baigodu. Sakri majang si majang si dang gineba baigodu. Go ule khe maima ne khlaihi, jing Super 30 thihi, exam, era coaching ri lama ne khlaihi, exam ri khali Guwahati sing rima, odehe bokhe bo jing khlai riba. Ora ha jing herba ACS ha maikha, herba medical ha maikha, herba gibin gibin ha maikha. Go ule eba subida, duha japhalangdu. Ar boni yaohon ha teacher rao ni, bili Dima Hasao ME school, high school, teacher dongba, ora vacancy bo donglaba fill up japhuya, bokhe bo jing khrip sailai thar dada, duha jing haphai haphai ha ME school, high school ha, phuisa thusi laya dada, jing duha school ni master rao khebo jing riphukha. Sgang ha Nandita Gorlosa khe gija riyaba ha, bajini haosigini khe, ode Dima Hasao ha phuisa khrang dada, high school, ME school ni teacher rao khebo riba. Odebani se, ang bo bokhe bangmang si hamjaoyaba. Ande hain thining mo, thikhabo, mama ning thithingkho, raji ning thaothingkho, thi jing bukhuaniya, jing de movement khlai phaiyarao se, odebani jing lagai goya, ode jang se, jing BJP party bo, bokhe gija hamjaosuyaba mamarao babarao. Odebani khlaihi, jini duha ang asa khlaidu, jini Dima Hasao ni bhobishyot, future, BJP aning dongba se, opposition party ha, thaosibo dathang, jing de malailai, hathan, jaga, develop jaya, jaga niya, ode harba thilaphure, election sophai khaning jing se hathan malaoma, mathaoma, jadi mathaoma, dara disa mathaoma thilaphure. Rajirao nai, hathan mathaoma thiyarao ni nokhor, maithai 30 maithai 5 sorkar yawai phaiba, jini Semkhor constituency khe bede khlai dingba bokhe bao. Jini Dimasa grao ring jang ni ajang jodu. Jini jing khe hathan phainjikha thiyadu mamarao babarao. Jing hathan phainjimane jing ili jabaiya. Busi se, uli thiyarao se, hathan bo phainjiba, baji nimphang bo Dima Hasao ha labuba, ode noh bo busi se jini hathan khe lalama boyarao jang jajibo jaba mamarao babarao. Jini sorkar, jini government phaihi nai, sgang ha, hausigini, Haflong ha dongyarao, khrip de niya, Haflong ha, sgang ha, moloi ha se, bamjik, bajamajik, khuniba, hainbai rikhilaiba, jini basain ha, jini BJP government jahi, Hadingma glao glao gede, Maibang glao glao gede, hainbai rikhilaiba maidu, bahamjik, bajamajik, nojalaidu duha. Oilei duha hamba somai. Duha ang hem jini khaja ladu, jing duha sakri rihi, magna ri dada, khrip bo jising jaodu, khrip bo khaja mini duha jing dangdu jidu. Goile ba khe permanent dingma thikhade, BJP khe da haiger, ang khe nangkhade haiger kho, BJP khe haiger ba jaya duha de mamarao babarao. Odebani, hathan ni, jaga ni, jani basa bisik ni, sgang ha, somai, majang si langma baodu thikhade, BJP ha vote duri. Ar duha bo hausigini election songjiyarao, buste election songjiyarao se. Jing khe busi slai juha, begreng giribani thima nangman thilaba, thikhabo buste hatha election songjiyaba mane, busi madairao somai rikha, public somai rikha. Uleiba ha jini Dimasarao khe bede khlai dingba, mamarao babarao. Bokhe wainso, duha jing khe hathan phainjiyakha, hathan riyakha thiyaba. Duha maba, Welfare Council, buni yaohon ha, gibin district magin jaginyaba khe jupha phlung langdu. Ebo Welfare Council thiyaba Assam ni bising ha, mathin jilai dong ladu. Oleiba ha plains gede dongyarao, Hmar jalathing, Kuki jalathing, gibin jadi jalathing. Ba jini Dimasarao bo, o jang Barman Kachari ni thi donglaba, Hojai gede thi donglaba. Ulei maibalai maiyaba khe se, jing khe council magin riyakha, district magin, dangna sona busni ri hama, sida jini jalairao khe thok siphalangdu mamarao babarao. Ora nisi dalon, jini Dima Hasao khe ri hama ne jing baigoya. Jini Dima Hasao Autonomous Council jang, Sixth Schedule jina dong ladu, bujang jing jasoya, ar didao rima, sida movement khlaiyarao se mamarao babarao. Odebani bo district ronma thiyaba bo, jini MoS ha dongyaba, ode council seat bangdao rima thiyaba bo, 2012 ha, jing agreement khlaiyaba sitongba mamarao babarao. Odebani election somaima jabani se, busi duha smao phaiba. Jing duha naji issue khe thidu, busi jadao dao thiphaidu mamarao babarao. Duha Thagumsarao hathan langlama kha thidu. Thagumsarao jejin jaga lalama kha thidu. Agar nisi uli ning maya nangba thikhala, 2016 ni sgang ha, jini Dima Hasao khe, Haflong khe, go back Maibang thi hare rikhariba. Here ni government, here ni sorkar, Congress ni sorkar, busini sorkar. Ar nisi wainsoa, sgang Maibang gede phang, rally thangba abo jing lemjaoba. Maibang gede phang, jing bithon khoma thangda phaiphinkha thikhabo, jing lama gibimtha jaoba, sijaoba. Uleba somai here labuba, duha jing khe hathan phainjikha thiyaba. Gedema Daniel Langthasa thuni bujuthu buphathun somai neng, jing khe uli khlai dongba. Thikhabo busi se, hathan khe maya nangmane, Sixth Schedule khe mathaomane, dara disa mathaomane mamarao babarao. Dara disa nekhlai jing bilai khusi dangdu. Dara disa nekhlai duha jing bilai haphai haphai ha ringkhu damsa riridu. Muri damyarao ne sakri riridu. Gamburarao ne bethon riridu. Dangya jonai ne riridu. Thikhabo bo 2019 ha elected jahi dongba ha, Haflong Bazar ha, ang musuai phaiba bon khlaiba ha, musuai phaima nangdu, amai bo jidu, ang bo jidu, jiyarao jilama se thidada, naisiri aba dong mamarao babarao. Duha jabukha, nonai nolai thangnada, musuai lama na, Sixth Schedule lama ne. Are Sixth Schedule la dong dong ladu dana, Sixth Schedule nekhlaihi, jing nanglaiyarao se, jail jiyarao se, guli jiyarao se. Ora jing Sixth Schedule khe hamya khlaimane mus niya. Bukhre gijabo dabao nisi. Jing di NC Hills khe Dima Hasao khlaiba abo, buni buphatho jajaoyaba, busin jadi jajaoyaba. Girago, NC Hills khe Dima Hasao khlaimana, gedema Niranjan jathing, ang jathing, Mohit jathing, ego Nujit Kemprai jathing, guli jiba jing. Sob uliba habo, busini buphatho Congress ai dongba, uliba habo, jini NC Hills khe Dima Hasao Asia pass khlai, sobo khlaiya. Duha Dima Hasao khe mathaomane. Dima Hasao khe busi nangjaodu ne. Uliba la na, uliba la power dongmani nangjaoyaba. Na bedehe rajirao. Jing nolai ha, baikho dangbabo objection. Jini NC Hills khe Dima Hasao khlaibabo ulining, phir ulining, jini constituency, bangdaori ba seat ha, bo ekdom jirikhao jirikhao hamri atsiraodu. Jini Dimasa ne se bangdao iriba ne. Bere Dimasa ne bangdao iriba. Matham mlai ni riba, Dimasa ne magin riba. Bula jajaola naidu, jani bumathu ne bangdao iriba ni, thikhabo jingla jajaoya uli. Riba ha, nisi jine vote rima nangdu. To, MLA, Dima Hasao ha muluk ha masi sining. Uliba ha gibring gatham ne rihadu, jini MLA de, gejer de malai ni jalang lama se. Odebani original, gedemajik Rupali Langthasa ni vote doma nangdu, BJP ni vote doma nangdu. Jing MLA thikhala, mel dol ha, haimai ri khilaiba ha, jing khrip jadi ha nangdu na nangya? Bo ule aba khe jing nangdu mamarao babarao. Jing khe hadan phainjiba thidu mamarao babarao. Jini Dima Hasao ne khlaihi, jini jalairao ne khlaihi, jing duha bili bisar khlaidu, bili subida ridu mamarao babarao. Jing khe Umrangso gede hathan phainjiba ne, Bajangbai gede hathan phainjiba ne, thidu Congress sang, ode gibin party sarao. Mamarao babarao ang nisi khe thima mijingba. Jini NEEPCO rihaba, Congress ni somaya Dalmia rihaba. Bukhe jing phir agreement khlaislam phinara se, duha masi magin development bo maiba, masi magin sakri bo maiba. Duha jing rihaba siyade, jini jalairao Maibang higher secondary ha school chutti jaba bili bangdu, bukhe jing de baodu. Jini ansarao bajiya barai, barai thangladu school da, bajiya khusi dangma ne khlai, bukhe baodada se, jing industry labuba mamarao babarao. Ora jing, jini hathan khe, jini jaga khe, malai neri tharama, phaitharima ne niya. Ajuni habdam madong, bukhe boa khon ha, sutha sining jing yawaiya, ulilei se jing yawaima baoba. Bu yawaiba abo, Dima Hasao Autonomous Council ne khlaihi, jing revenue, ode irani jalairao ne khlaihi, laisi phuribani hisab jang, sakri lama ne khlaihi, jing dangphalangdu. Ar ebo hathoa news ha masi jaga ang nuaba, hathan phainjikhane, jaga phainjikhane. Jarni nolai ni ning, jarni buphan hage ning phainjidada, duha Umrangso ha dongbaidu. Jarni bihige ning ding phaiyarada, Umrangso ha dongbaidu. Guleba ha nisi dalon mamarao babarao. Ang here khe thiba nisi mithiladu bukhe. Odebani mamarao babarao, nisi majang si khlaidada, du phaiginyaba vote doma nangdu. Ode Congress sarao khe de, gijabo bisas dakhlai, gedemajik Nandita Gorlosa la, buni ha saosigini subung thangyarao, jamsi jing jang phaiphatharkha. Najabani thikhade, Dimasa vote nangya, ane malai jaji vote doladu, ang diladu, thidu mamarao babarao. Odebani, ora Nandita la Dimasa vote khe nil khlaima nangdu. Dimasa vote khe nangya, thibre, ani vote nangya thi, Debolal Gorlosa ni vote nangya thi, sabo Dimasa ni vote nangya, thidu bu. Ha, herba here na thidu. Ar bukhe la, ang bamang si thima bo mijingya. Jini Dima Hasao ni khlaidada, jing bili saomai nuba, jing bili dangkhuma thiya saba, bukhe la bula dangya, odebani BJP government, bujang rikphayarao, bujang dongphayarao, party khe baoyarao, khrip duha phaiphinkha. Ar ode nisi khrip bo wainso, hathan gasainba khe baoma nangdu, Maibang haphai ha bili jing duha jadaodu, bukhe bo baoma nangdu. Nisi nai, Congress sarao dongba ha, sgang ha, dain jai dain suni bethon maiya. Jing khe blaiba, blaiya, ringba, maiya, dongba, giriba, bukhe nai nisi mamarao barao. Congress sarao dongba abo CM, Congress sarao dongba abo minister, sabo Congress sarao ni somai ha, sakri dangyarao bo, LP teacher jathing, forester rao jathing, 7000, 8000 sing bethon maiba. Jini BJP government phaidada se, 65 DA, buni yona 119 DA khlaihi, 7000, 8000 yaba bo, 15000, 14000 jing khlaiba, mamarao babarao. Ora jing dainphrong duha bethon riphalang. Sorkar eleba government khe nisi dangphaiba jaya. Jini Dima Hasao ni kharmun na history ha, sgang ha rajarao jini noyam hayam galangba, jaga galangba, duha jing khusi dangphalangdu mamarao babarao. Jing duha, jini ang mithibalai thikhade, sgang ha rajarao ni yahon ha, jini raji didaoya khase khasidaoba. Thikhabo jini BJP government ha, ang raji khariyaba, maji sku jakha mamarao babarao, maji sku. Do, ang amga amga de thiya, maji sku raji ang khaplai rikha. Jini hayam noyam rarao rima ne khlaidada. Buni yahon ha, jini rajarao, muri thai damyaba, rajab hagong rajabyaba khe, jing muluk ha mithirimane, khrip bo khajamane, muluk ha jini Bharat ha award didao thaoyaba, Padma Shri award khe Joynason Bathari ne ririkha mamarao babarao. Buni yahon ha jini jadi ne khlai khusi dangyaba, Hansiriyaba Somodon Phonglo khe National Freedom Fighter jing recognize khlairikha mamarao babarao. Bili jini kharmun dong, bili jini rajarao ni statue dong, bukhe jing gairiba, bukhe jing kharmun khe wainso phinriba, najabani, niya khala, jalairao la blao langlama se. Jing raja bongso thiba jangla janang iya, jani baithai, luthai, graothai dongma se, dongma nangdu, buni khlai jing khlaikha. Uli sing niyakho, ar duha ang nisi khe masi thiyama mijingba. Gedema Daniel Langthasa khe ang sijamri mijingya, sabo gibi gibi grao khe thiyama mijingba. Bukhe de, bude election songjibani, Meghalaya niphrang party phaidu, party phan phailanang, jilanang, linglanang, donglanang, moja jang. Thikhabo jini jalairao, election hani gaba jora ijra, mililai jora. Odehe jaba hongba ha nangba mayabani hainthise. Ulili ning duha somai dongkho phaila. Ha, jalairao, adongrao, ajangrao. Bukhe 2019 ha, Haflong ha, vote didada, 2024 ha, nangya thidada, o jingwa ma saokhlaba ha, jing era dakhun khubai mamarao, babarao. Duha bu ili je khlaidu, YouTuber jahi, social media ha la kisa ring ladu, odebani nadi thidu, idi jamakha, ode jamakha, thiba ha, jini jalairao dalon pha. Malai bili laisi ringyarao dong, bili jadi ni khlai movement khlaiyaba dong, ibo daisa khamyarao, herba jail 14 bosor, herba guli gajaoyaba, herba maithai 10 hagra dongyarao, jingla phrik phrik dongma, jini hathan jadi jaga khe gmalanglaba hala, jing musaramo dongya. Duha buni jathai khe nai. Ili rajabiyaba bo, duha lai bo thangphalangdu thikhade, jing duha sikha riya thikhade, jing danaso na kharam muri damba ha, guitar damphama se bo. Jing misingba ha, guitar damphama se. Bede thikhade nai. Khraorao ni graothai ha ning, nana gajao maikhade, hapling laiso daidada thuri nangsi, ili gada bang rajabiyaba khe, ora English gejer, Hindi gejer, dangsing hadu mamarao babarao. Dei thikhala, Haflong bazar ha, Jognath Mondir bakhla ha, musai phaiba khe ang bon khlaiba ha, open jima nangdu thibala bede, budum bujutho sannaidu, bumao satho sannaidu, beditho sannaidu, Haflong bazar ha musai jima nangdu thi. Ar duha de nolai ha de, Sixth Schedule nangdu na, Khonowai nangdu na, Burunai nangdu na, jujima nangdu, thiphalangdu. Sixth Schedule bo nangdu, Khonowai bo do, Sixth Schedule dongman donglaba, Khonowai bo, hajai bamphang thiba sosi jing yawaidu, odebani Khonowai bo jing jilama se, jujima bo jing linglama se. Thikhabo do NPP jahi, Dauding baiyarao ne, danaso na brabai ha, mel jadu thikhade, duha social media hem, sikiri khaoyaba khe, screenshot khlaiding, record khlaiding, ningla Khonowai jiya thibla, thidada, phunudada, Khonowai khuyama nangma. To musuaila bisla moloya jilaima nangma Dima Hasao la mai jinang iya. Ar moloyaba khere khere de musuai bon khlaima se ang de. Do mamarao babarao. Odebani khlai dada. Nisi hamsi khlai dada. Du phaiginyaba bu do. Jini BJP government khusi thangma bangbi kho. Jini BJP government duha Maibang khe hamdao thao Maibang ha muluk haning. Khrip bo mithidu Dima Hasao ha Maibang ning didao thao jai dongba. Uliba ha, jing lama dangba ha, musi, him sining jadoye du, lama dangma nangya thidu. Ang duha Maibang khe duha bo thilangdu. Maibang phang Gunjung, Maibang phang Khalason jahi, Jiyanggi, Maibang phang Khepre Thonggikhro, Maibang phang Semkhor. Go bukhe jing khusi dangba ha, herba thidu compensation mainang iya, herba thidu mainang, khrip jadi mainang, khrip jadi lama jama nangdu mamarao babarao. Ar ang nisi khe thidu, Maibang ha, jini women working hostel, 7 crore, Maibang block ha riba, goliba ha gedemajik Nandita Gorlosa, bukhe, o gomoloi gaba langma, agriculture office ha thidada, gabang ning Mohit Hojai jang, jini gedema Niranjan Hojai khe bakhlaikha kho, jing Maibang ha, women working hostel labbani, gabang ning jajoya kha mamarao babarao. O moloi bo agriculture gaba ha, rima mune buni saba. Stadium masi ri hakha gedema khlaihi. Go odebani jalairao, bukdu khe nisi baoma nangdu. Jini duha bili, nisi Galaphang, Khalason ni lama, ang eraning tender khlai thiba, khlaiya. Jini BB Hagjer MLA jai dongba, eraning tender jaba. Gedema Niranjan Hojai PWD EM jai dongba. Uli babo jing eraning sungni riba. Buni yon ha, jini NN road, NN road bo uli ning jaba. Buni yon ha, gibin gibin haphaya lama uli abo bangbi. Ba jini thurusarao ne riyaba, jini erani khusi jaya, ar lobo ha erani contractor khusi dangba mai thaolaba mamarao babarao. Odebani, duha haosi gini thiphalangdu, nisini scheme de, nisini maithai de, MLA dikhaning maithai halanglama sithidu, uli bul dabuji mamarao babarao. Jini BJP ni scheme se, BJP ni rima se, BJP giri thikhade, mainang iya. Brabai polling ha vote khom thikhabo, khom jama se mamarao babarao. Ar ode ang nisi khrip khe thilangdu, jini election jamkha thikhaning, gamburarao ni rijing tham khe, rijing muha khlaima, ode lugu ha, jini noh basa bili dangdu, bo Modi bo riyadu, Himanta Biswa Sarma bo riyadu, ora jing ar majang dao idang phuma nekhlai dada, room matham dangma nekhlai dada, theng jini council phang, baophama mamarao babarao. Ode gibin gibin la, government ni scheme la, maiphalangin dongladu, japhalangin dongladu, ode ang nisi khe duhabo thilangdu, nisini basa bisi, sgang thangmane BJP ha vote do. Jing mlai jang rikhlai jaoya mane BJP ha vote do. Duha election sophaibani phailaba se. Uli baha nisi dalon. NPP mane Gidimani Ranjan Hojai thiphalai ning naorai party phaiyaba party se. Ubani dakhnason ning jamnang lanang busini. Uli baha ijangni ansarao buthu haosi gini ujang rikphairao najama. Lajima nangya phai duha. Musi jaya. Hathan ni, jaga ni, je khali nanghidu, buni khlaihi Debolal Gorlosa, ode jini council team, sgang ha jing songsohi dong. Nangkhade guli thikhabo jinang, nangkhade asba thikhabo janang, jaba thikhabo janang, thikhabo jini Dima Hasao khe, khaisitao rimane, hamya khlaimane de, kuno din jingbo baoya mamarao babarao. Baoya bani ning, sgang ha jing ili, army rao ni mogong jama jai dongba, jama nangba, baoya bani ning, bili government jini offer rikha, bili government surrender khlai thikha, jing khlaiya. Uli bahabo, busini hain sini, jing NC Hills khe Dima Hasao khlaima, sibabo ang duhabo muji khlaidu. Ha, Gidimajik Nandita Gorlosa ni, bukhum bangla, Dima Hasao Autonomous Council, sila kuno din nang iya. Najabani thikhale, busini, NC Hills khe Dima Hasao khlaima nekhlaihi, jing hang si, rithar hi, slailaiba khebo busi, belu maiya. Mane, NC Hills khe Dima Hasao thiyaba ha, hathai gaolangma se, ulli sosi, busi thikhma phiya mamarao babarao. Ar odehe, Welfare Council maiba ha, Gidimajik Nandita Gorlosa khe, uni Facebook ha nai, ekdam hamjaoma khasaoma riyadu, Dima Hasao santi jama kha thiyadu. Ar odehe, maiyarao bo, Dima Hasao ni MLA minister gababani, maiba thidu mamarao babarao. Ode duha ultha, jing khe se hathan phain jiba. Jing khe se, jajini maya nangya thiphalangdu mamarao babarao. Jajini maya dongmani si, jing jarni, Dima Hasao khe, NC Hills khe Dima Hasao khlaima nangjaoba, duha bili, jini, Dima Hasaorao sakri magna maidu, Dima Hasao jaga, ha jaga, jing development khlai phalangdu, buthu jing jaji khe maya dongbani na, giribani mamarao babarao. Duha jing bili, jini jalairao ne, isi khrip mithidu, scholarship, matric pass jakhani jing riridu, higher secondary riridu, nisi khrip mithidu, Debolal Gorlosa, na rang bangbani nidaoya, jini duha 2000 ansarao khe, jing hamba school ha phuriridu mamarao babarao. Rijinggin, ebo Maibang East, West, Kalasan, Dianggi, Hamri, Semkhor, Wajao, ora jing phuriridu. Buni basao ha, herba medical college ha doctor phuriridu. Buni yo na, herba APSC ha coaching khlairidu. Najabani jing khlaiba. Jaji khe, hathan khe, sgang thangmani si jing khlairiba, mamarao babarao. Odebani nisi khrip bo, mojang si khlaihi, du phaiginyaba ha, Rupali Langthasa ne vote do, edini MLA jakha, era bili subung 10,000 thaoya bojom jaba, ili busi jamsi, nisi dothar kha thikhani, jing BJP sarao MLA jadu, odehe, Nandita Gorlosa bede minister maiba, ulni ning maima, odehe, jini Assam habo, BJP sorkar ning jadu, Congress ni bili leader rao gidi gidi dongba, BJP ha joining jatharkha. Najabani joining jatharba. Bede thikhala BJP ha se, habi kha se, sorkar ha dongpha kha se, sorkar jama, hathan ni khusi dangphuma, jarni constituency ni subung khe dangphuma, odejang joining jatharba. आज मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलेगा। आप लोग सब लोग यहाँ पे आया, माईबांग का और लांगडिंग और कालाचांद और माहुर, चार पांच कॉन्स्टिट्यूएंसी का हम लोग का बंगाली भाई बहन लोग, हम लोग का गोरखा भाई बहन लोग, आने वाला दिन में आप लोग बीजेपी को वोट डालना है। किस लिए डालना है? शांति के लिए डालना है और अपना बच्चा लोगों का भविष्य सोच के डालना है। पहले दिमा हासाओ का नाम क्या मिलता रहा? Dima Hasao का नाम डेवलपमेंट नहीं होने वाला में, करप्शन में, वो वाला असम का बीच में नाम मिलता रहा। लेकिन आज का दिन में असम का बीच में हम लोग का जब APSC का जब रिजल्ट निकलता है, तब हम लोगों का डिमा हासाओ एक नंबर वहाँ पे नौकरी मिलने वाला में निकलता है। और दूसरा बात है, असम अभी डिमा हासाओ असम का साथ हम लोग चलता है। पहले डिमा हासाओ में ना रोड काम का होता है, ना डेवलपमेंट होता है, ना एजुकेशन का सेक्टर में अच्छा होता है, कुछ भी नहीं होता रहा। लेकिन आगे का कांग्रेस का नेता लोग, अभी वो लोग डेवलपमेंट नहीं हुआ, बा असम डिमा हासाओ कुछ भी नहीं हो रहा है, ऐसा बोलता है। लेकिन उन लोग का सरकार में आप लोग याद करो, नौकरी करने वाला लोग भी वेतन नहीं मिलता है और झगड़ा जाति हमेशा रहता है और एरिया पे स्कूल में टीचर लोग भी माने जैसे मेरिट बेसिस में हो या बिना पैसा देके नौकरी नहीं मिलता है, ऐसा हालत करके रखा रहा। इसलिए आप लोग बीजेपी को जो आने वाला 9 तारीख में जो वोट डालने में आप लोग याद करना है, 2016 का पहले डिमा हासाओ क्या था और अभी क्या है, ये सोच के आप लोग वोट डालना है। क्योंकि कोई किसी का नाराज होके, कोई किसी का जो मांगा वो नहीं मिलके आप लोग सोचने से हम लोग का आने वाला जनरेशन, आने वाला डिस्ट्रिक्ट, आने वाला भविष्य हम लोगों का खराब होगा। इसलिए आप लोग सब लोग मालूम है, बंगाली भाई, गोरखा भाई बहन लोग तो कभी भी बीजेपी को नहीं छोड़ेगा, क्योंकि आप लोग मालूम है मोदी जी राम मंदिर बना रहा है और हम लोग यहाँ पे छोटा छोटा मंदिर हम लोग एक साथ मिलके चला रहा है, है कि नहीं? तो इसीलिए आने वाला दिन में अगर डेवलपमेंट चाहिए, अगर आप लोग का अरुणोदय चाहिए, आप लोग उनका self help group का पैसा चाहिए, आप लोगों का शांति चाहिए, APSC में नौकरी चाहिए, ADR में चाहिए, तो आप लोग बीजेपी को वोट डालना है। आगे जैसा वेतन नहीं मिलने वाला, आगे जैसा नौकरी में पैसा देने लगेगा, तो कांग्रेस को वोट डालो, बा दूसरा पार्टी को डालो। और NPP में तो डालो ही मत, क्योंकि आसाम में ही वो दो कैंडिडेट दिया है, वो अपोजिशन में रहेगा। लेकिन सब लोग, हम लोग अपोजिशन में रह के डिमा हासाओ को आगे लेके जाने नहीं सकेगा। हम लोग अभी अपोजिशन में रहने के लिए टाइम नहीं है, हम लोग अभी डिमा हासाओ को आगे लेके जाने के लिए टाइम है। मोदी जी प्यार करता है, हिमंता जी माया करता है, और हम लोग भी काम करने के लिए मन है, काम कर रहा है। इसलिए अभी हाईवे बन रहा है, ट्रेन का स्टॉपेज मिल रहा है, बच्चा लोग नौकरी मिल रहा है। माइबांग हायर सेकेंडरी पहले से अभी बहुत चेंज हुआ है और माइबांग को और भी हम लोग डेवलप करना है। माइबांग के लिए और भी आने वाला दिन में मार्केट को भी और भी डेवलप करना है। आप लोग सब लोग मालूम है, बीजेपी सरकार नहीं आने का पहले माइबांग बाजार, जब बाजार दिन में क्या हालत था, इतना खादा होता रहा, इतना पानी होता रहा, ये आप लोग सब लोग याद करना जरूरी है। हाँ, ऐसा ही आप लोग दूसरा पार्टी को वोट डालेगा, हम कभी भी नहीं सोचता है, क्योंकि डेवलपमेंट और विश्वास, शांति चाहिए तो बीजेपी को वोट डालना है, है कि नहीं? आप लोग डालना है। यहाँ में बंगाली भाई बहन लोग कितना लोग आया है, हाथ खड़ा करो। नेपाली, बंगाली भाई बहन लोग। हाँ, इधर है, लांगथिंग से ज्यादा आया। ठीक है, ठीक है। आप लोग सब लोग वोट डालना है, हाँ, अपना लिए डालना है, डिस्ट्रिक्ट के लिए डालना है, लांगथिंग के लिए डालना है, माइबांग के लिए डालना है। और आने वाला दिन में आप लोग का जो छोटा छोटा इशू, छोटा छोटा प्रॉब्लम, वो पर्सनली हर चीज मीटिंग में बोल नहीं सकता है। आप लोग पर्सनली मेरा घर में आइए, हम लोग काम करता है। धृति से, मोहित जी है, और हम लोग का मंजय थाउसेन है, आप लोग आइए, और पुरपिता भी है, हम लोग मिलजुल के हम लोग काम करेगा। डिमा हासाओ को ऐसा ही शांति लेके जाना है। और मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलेगा। Thikhala rajirao, ang asa khlaidu, nisi du phaiginyaba ha, mojang si khlaihi, Rupali ne vote dunang na duya? Dugini remo de yaosugu de. De nisi jamsi nokhor ni jana hainsi khe vote duri, Dima Hasao ni khlaihi ang sgang ha dong, jini council team sgang ha dong. Jing Dima Hasao ni khlaihi, hamba ni khlaihi, malai hamya khlaima baoba ha, jing khlairiya, oleiba ha malai ejang ojang haosi gini, jalairao buthu khebo laphin, odehe gibin grao khe ang bada mala thinangya kha, odehe nisine ani hamjaoma khasaoma rihi, ili jang samlakha.